Radio San Gabriel Digital. Kamisaki jilat kullakanaka, arunt'asiñäni, yasa martes jayp'uyarakiktanwa jilat kullakanaka, anchhit urasanxa provincias tuqinakanxa kunjamakis jikxatasisipkarakta, uywa awat'asi qhipanakax yap uñakipt'asipachatay ukhamaya, provincias tuqinakanxa qamart'ataskaraki. Jumanakaw arunt'atapta, yasta wakichäwimpi kutt'anipxarakiktwa anchhitapacharu. Kamisaki kullaka Carla, aski jayp'ukipan. Waliki, aski jayp'ukipanay jilata Freddy, jilanaka kullakanaka arunt'asiñän, jichhürux mä kutim kutt'anitarak wakichäwimpi. Amuyunakas arst'asiñän sat wakichäwimpi kutt'aniraktan ukhamat jumanakam nanakam amuyt'añataki, taqi chuymampi. Jallallakipanay munat markachirinaka, ch'uch'u thayakiwampi, aksa uthawin ch'uch'u thay jilata Freddy, anqach wali thayax, wali thayakipiniwampi. Anqaxa lupirt'askiwa, mawk'a. Ah, lupirt'askiwa. Kunatixa niya maya jayp'upachar, pay jayp'upachar, walipuni qanayax apthaptaniraki, ¿no? Jallu jallxatt'anixay, sasin jilat kullakanakas, walipuni sustjasipxaraki, tinakatixa, ceja aka sistanwa, Villa Dolores, ¿no? Villa Dolores tuqin aljasirinakax, ¿no? Kamacharakiñän, sasis, yasta. Q'uq, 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 q'uq. Mayaki makiptawayxaraki. Lupix qhanxatt'anxaraki. Uka jallunakax inachay provincianakar saraspan saraksnan. Kunats ukhamapach kullaka Carla. Ukaxa jiwasay mayjt'axaraktan, jiwasa juchanirakitani qhipachaxa, ni yaqir pachamamasaru, ukatxa ukhamak yaqhipachax apanaqtawayxaraki, janis purxat'atax utjawayxay, ukhama yaqhipachanakax maysarakiw jilata Freddy, akaxa, juyphipachanksnasay ukhama wali ch'uch'u thayanakakiw walwanakasa, jayp'unakas uñjasipxaraktana, jall ukhamat utjawi tuqinakas ch'uch'u thayaki kun juyphintasich anqa uñt'araktan, jamaraki juyphintirjamakarakis. Ukhamakiw El Alto markan jilanak kullakanak provincianakansti, kunjamakiskarakisa, kurunakan sarant'at amtanakam utjaskarak, uywanak awat'asipkarak, yaqhipachanakaxa, ñamakis yapunakampisa, apthapiñanakaw, lurañanakaw, sasin, juyphintkarakinicha, kun, jawasaw apthapiñ pachaparu, sasin, jawasarux juyphintxix as viñetak taqpacha, jawasaxa ñusantatakixaspay jilata Freddy, uksa tuqinakanxa amt'arakiñäni, juyphintki ukax janiw walïkit sistanampi, jawasanak pachapar apthapt'añän, jay ukhamat yaqhipanakax ña jik'thapxapt, llawthapxapt sapxiwa, yaqhipanakasti inasa ch'uxñayasipkarakchi jay ukhamaw, khaysa jilpachaxa norte paceño tuqinwa chuyatarakunakax. Kawkhansa khaysa provincia tuqinaka, ¿no? Ukhamaw. Provincia Omasuyos. Camacho, ukatxa Larecaja, Los Andes. Los Andes, ukatxa Copacabana tuqina, khaysa provincia Manco Kapac tuqinsa chuyataraki, uksa tuqin jilpachaxa chuyataxa jawasamp, arvejas, alverjas saptanwa, ukanakasa tarwi, ukanakasa chuyatarakut, kunapachatix juyphixa, akax katxi ukax janipini mayas jiwrxitix, jistanti kunatix ñusarutäkaspas jay ukhamaxiya, ukat jani manq'añatakis walïxarakit, ukat, ukatakisa kurunakan yaqhipanakax waliwa, apthapt'asipxarakpacha, yapunak apthapiñän sasin. Jall ukhamakiw jilanak kullakanak, yaqhipawja tuqinakan sarantatarak, yaqhipawja tuqinakansti, akax ñamakis ch'uqi, ñamakisa achuqt'panay, t'unakirakisa sarakpachatanampi. Yaqhipawja tuqinakan inas wal t'unarawaycha, wasirux janiw pachapar purxat'awaykiti, pasaqtaway, purxatarak pasaqtaway, ukat ukax t'unarayxakirakiriw jilata Freddy. Jay ukaw jichhürunakan jilat kullakanaka, waljaniw sapxaraki aksa tuqitxa, yasta khama jallu purxat ukaxa, yasta janiw askïxit sasin, jichhaxa cosecha de agua, jay ukakiw munasxarak sasin, sapxarak, pero aka ch'uqi yaputakianakas askïxiti kunatixa, yasta jisk'axa puqurataxiw. Cha jallux purxataskak ukaxa, yasta laq'umpis aywxatayaspaw, sasinwa aksan purt'anaypki jilat kullakanakar ast'awayapxarak jilat kullaka. Pero uksa tuqit jumanakaw sumpacha amuyt'apxarakta, maymaya provincia tuqinakan anchhit urasanxa Radio San Gabriel ist'asipkarakta, ¿no? Askiwa jilat kullakanak amuyt'aña uksa tuqit. Chasti, kamachañäni sasin, ch'uqix irxatiw sasin, pasirunakas sawayapxarakin. Maysa tuqitxa Cochabamba, Santa Cruz markatxa, yasta, k'awnax jutarakiw, ¿no? Kullaka Carla, juma k'awnamp jayt'asiritati. k'anu khitis jan phayt'astanxa, k'anuwamp ch'uñumpi, phutimpi manq't'asiñän sas, jank'a manq'ax ukakiw sas, yaqhipanaki atipxaraktan. K'an thiqtani phutimp phaytanim ya 5 minutotxa yastapini manq't'asitaki, ukat chiqa kurunakanxa jilxattawayiw chaninakapax jilanak kullakanaka, maple ukhasti, maple kamsañch munix uka mask'a cajonitar aljapxampi, ukaxa 30 k'anuwaxa ñapuni 28, 27 boliviano ukhankiw, jach'at jisk'arjamaw chanipaxa, pero jach'pachanakasti 35 bolivianos, 38, ukhamaruw makhatkatawa, ukanakax nayrapachax lijt'asiskirïnwa 25, 26 bolivianos, jichhax janiw ukhamäxiti, wali irxattataw, wallpaychax ukhamarakikiw irxattawayaraki, kilo qawqhankaskisa, agencias, akaxa, por mayor aljt'apki uksa tuqinxa, 15 bolivianos el kilo, 16.50 tuqiruw aljapxarak. Pero aka qhatunakan jistanti ukanxa, jilpachaxaraki juk'ampachaxa, ukanakaw llakisiñjam jilata Freddy. Kunatix nas charman thiqsarawayt, yaqha medios están, yaqha tuqit, ¿no? Jay ukhamayna, a ver, k'awn alt'aninan sasin. Sarawaytan, ¿no? Ya está. 20 bolivianos, mä maple. Jisk'ipachanaka. Jani, jach'anaka. Jach'anaka. Extra, ¿no? 20 bolivianos, utsa. Kusakirakisa, sasinay. Sarant'awaytax 20 bolivianos, utsa, no, está bien, sas. Mayni compañeramp ukhamanias. Jichhaxa ya, alasiwayxapta, sarawayxapta, jakt'apta, a ver, qawqhapunipachas 20 bolivianos. 20 k'awnakitanaya. 1 pesor mistut. 1 bolivianor mistutaxiya, ¿no? Jichha tiendaninaka ukham alt'asip 1 bolivianompis, mä maple cha, qawqharus aljapachaxaya, hasta 1.20, 1.30, jay ukharuy aljapxixa, ¿no? Ukhaw. Jay ukaw jilat kullakanaka, jisk'anakax yasta 28, yasta, yaqhipanakaxa, yasta 29r jay ukhaw aljapxara. Jichhax akax qanapachkamanisa, sasinxa, yasta kimsa phaxsiw jay ukhamani, sasin, ukhatxa iraxtxapxarakispaw, sasin. Pero redes sociales taypin sapxiw uksa tuqinxa, yasta janiwa k'awna jichhürunakan alasiñaxit. Kamachxapxarakinis k'awnxa, munas jan munasaw iraqatar jupanakax aljapxanixay, sasin sasapxarakiw jilat kullakanaka. Jay ukhamakiw qhatu tuqinakanxa, yasta irxataskaraki, yasta wallpacha saskayata ukakipkaraki irxattawayxaraki, k'awnas ukhamaraki jilat kullakanaka. Pero gobierno uksankinakasti, kamsasipkis, janirakiw, kunats irxatpach sistanampi, kunats irxatpachataxa, jupanakax jist'awayapxiw, wallpa manq'aw jan utjkiti, sasin, inas may kutimpi jan suma yapuchawapkchit Santa Cruz markankirinakaw jilpach wallpa manq' yapuchapxaraki, uka tunqunaki sanampi, uka tunqunakxa, uka trigos ukanakasa janiwa yapuchataxa utjatapäkit, ukhamatwa qhanañcht'awapxaraki. Yaqhipanakasti, akax sequías ukanakaw utjaway, janiwa wasirusa sum purxatawayxiti, jall ukhamtanakaw utjaway, ukataw jichhaxa irxatäwinakaxa utjawayirjamakipinispaw, sapxiw yatkañäniw, pero inas jupanakakipin irxattayasipchi, ukhamakwa arusipxaraki wallpa aycha aljasirinakax jilanak kullakanaka, kamachkarakiñäni. Sapxiwa gripe aviar, ¿no? Yaqhipanakax jay ukaw utjsi, kun Cochabamba, Santa Cruz markan wallpanaka walipuni jiwaraskaraki, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka. Uksa tuqitsa, yasta arxayt'asinipkamawa jilat kullakanak yatawinak taypinsa. Akankarakiwa mayni kullaka jank'ak katuqt'arakiñän, chakucha qallant'añän kullaka Carla, ukaxa biointegral, jay uksa tuqit jutant'awaraki, yasta enfermera, jupaxa wali yatxat'atarakiw kullaka Elba, jupar katuqt'añän. Ukhamaw jilanak kullakanak, sasipkayatan k'umar jakasiñapiniw, sasin mayni tata Adrián, jupax walipin, asna qullayasir sartsiwampi. Kullaka Elba, kamisakar umt'asiñän, aski suma jayp'ukipanaya. Muy buenas tardes, hermana Carla, muy buenas tardes, hermano. Gracias por la cobertura. Bueno, muchas gracias en esta tarde. Sí, en Centro Integral estamos ahí con campañas solidarias, estamos ahí para esta Semana Santa, para estos feriados, queremos atender, ya que muchas personas van a descansar, estamos en feriado, ¿no? Entonces queremos ver cómo está su salud, queremos ver cómo se encuentra todo el organismo, queremos ver a través de estas ecografías que el Centro Integral realiza, campañas solidarias, queremos ver a todas, el papá, mamá, a partir de los 15 años, un control, un chequeo general para todo el organismo. Bueno, hermana Elba, ¿cuándo tienen que venir las personas, no, a hacerse ver el chequeo, la ecografía, y cuánto cuesta, hermano? Claro que sí, tienen que venir estos días que vamos a atender aquí en la misma Radio San Gabriel. El día jueves, nosotros empezamos jueves, ya que muchas personas, ya de los viajes de las provincias llegan para la feria, también nos visitan, como cada persona. Entonces, este jueves 6, ¿ya? Entonces, atenderemos a partir de las 7:30 de la mañana. Tienen que venirse en ayunas. Vamos a estar viernes También el día 7 en feriado para todas las personas que descansan, dice descansar el cuerpo, pero qué mejor hacerse tratar con el médico especialista, hacerse un control de todo el organismo, la parte abdominal, la parte prostática y las mamás que no sufran la parte de matriz. Todo este control que se va a realizar estos tres días, ya vamos a hacer el día viernes, el día domingo, tres días, ¿no? Empezaremos el día jueves 6, viernes 7 de feriado y el día domingo a todas las personas que me escuchan a través del programa, vénganse en ayunitas, vamos a ver todo lo que es la parte prostática, si orina poco a poco, hermano, varias veces se levanta en la noche, no queremos que vayas a una cirugía, queremos hacerte este control a la mamá de matriz, si tienes incontinencia, si tienes dolores menstruales, si tienes molestias, sangrados anormales a partir de los 50 años, los famosos tumores, ¿no? Un precio solidario para ti, mamá, papá, y también la parte abdominal. Si está con exceso de peso, si está gordito, si tal vez sufre de boca amarga, saliva espesa, vinagreras, mal aliento, vamos a ayudar con esta campaña solidaria, descartando la gastritis, descartando lo que son la vesícula biliar, el hígado graso, lo que es la parte ginecológica, todo un precio promocional, 60 bolivianos que el Centro Integral realiza a todas las personas que me escuchan. Vénganse, no desaprovechen esta campaña, 7:30 de la mañana, estos tres únicos días de atención en feriados, a partir de las 7:30, como indicamos, aquí, en las instalaciones de Radio San Gabriel, al lado del teatro, estamos en la avenida Bolivia número 100. Vénganse en ayunitas y un litrito de agua. El día jueves. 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 Ukhamaxa chikt'añän, jilanak kullakanak, khitinakas provincianakanxa jakasipxaraktana, yaqhip pachanakax usum ust'atasta, ukhamakipan yaqhip pachanakax janis hospitalar sarañ atipkaraktana, ecografía apsuyasinim sisapxarakistu, ukat wali ecografíanakax yaqhip pachanakax chaninakapas jilxatat ukham, ukat chaqka Biointegral uksankirinakax 60 bolivianos ukhampikiw apst'awayapxarakitam, ukatxa yatisiwayxapxataw kunata akaxa ust'ataptas taqi ukanak, ukhamaxa purt'añän sañän jilata Freddy. Jay ukhamaw jilat kullakanaka, purt'anipxam, ya está. Jupanakaxa atención ukampi sarant'asipkaniwa. Viernes, no, jueves, jueves alwata, viernes, domingo. Así es, tres días de atención. Kimsa urunaka, niya jumanakax jutant'apxam, niya 7 alwa pacharu jupanakas purt'anipxani, jilat kullakanaka, yaqhipanaka 6 chikatan alwa pacharu, niya jutant'apxixa, ya está, uñjt'asiñän, 60 bolivianos, jay ukhakiwa, ¿no? Iraqt'ataw jilat kullakanaka, jutant'awayapxan, uñjt'asir. ¿El día sábado no hay atención? Sí, para las personas que van a tal vez descansar, va a estar aquí el servicio del Centro Biointegral en las instalaciones, vamos a estar atendiendo. ¿Hasta qué hora está, hermano? Todo el día la atención, horario continuo, a partir de las 7:30 hasta las 3 de la tarde, si están en ayunitas, y que se traigan un litro de agua para ver la parte de matriz y la parte ginecológica a todas las mamás. También pueden anotarse los números de celular. Eso, los números, ¿no? Al WhatsApp, anótense el número de celular, el 705-705-84, y también al WhatsApp, el mismo número, 705-705-84. Vénganse en las instalaciones de Radio San Gabriel, al lado del teatro, el tercer garaje negro. Vénganse, 7:30, están invitados todos mis hermanos, que este fin de semana estamos en feriados. Muy buenas tardes, muchas gracias. Hermana Elba, bueno, pues algunas veces estamos enfermos en la casa y no podemos caminar, algunas veces, no sé, no sabemos de qué nos duele, y los enfermos también pueden venir, hermana. Claro que sí, he visto muchas personas ya que están operadas, hay personas que padecen de los riñones, también estamos haciendo ese control, ese chequeo para ver si no tienes quistes en riñones, si no tienes cálculos renales, a causa de eso hay dolor de cintura, inflamación, se hinchan los piecitos, se adormecen. También hacemos la consulta con el médico, con el especialista, de acuerdo a eso, y ya les dan una receta. Pueden venir también con sus, tienen órdenes de la caja, también tienen órdenes ya para que se hagan un control de ecografías, pueden venir. Si el papá está con sobrepeso, si la mamá está un poquito ya operada de vesícula, si tal vez ya le sacaron la próstata, hicieron una cirugía, también se puede hacer un control. Mamás que ya también hacen cirugías de la matriz, también hay incontinencias urinarias, dolores, infecciones, pueden hacerse este chequeo, un control de ecografías con 60 bolivianos. Ukhamax taqinis purt'añan jilanaka kullakanaka, ukhamat qullt'asiniñan, sasin achikt'añani, khitinakas ukhamat ust'at jikxatasipxaraktana, sasin jallallt'añan. Hermana Elba, muchísimas gracias, hermana. En otra oportunidad le esperamos también, hermana. Claro que sí. Muchas gracias, Centro Integral, siempre pensando en su salud con estas campañas solidarias. Muy buenas tardes. Walik sañäni ukhamaxa. Jilata Freddy, ukhamat aruskipt'awaytan kullaka Elba jupampi, Biointegral, jupanakax irnaqt'apxiwa, akaxa k'umar jakasiñataki sapxiw jupanakax, k'umar jakasipxañäni, jumanakax khitinakas janir ust'atapkarakta, jutant'apxasmaw, ust'atanakas ukhamaraki, akaxa ecografía apst'añatak, ukat yatisiwayapxataw kunat ust'atäpktasa, taqi ukanak, ukat ukarjamarakiwa, jupanakasa medicamento ukanaksa, receta churawayapxatam, jan ukax jupanakasa aljt'awayapxarakitam. Jay ukhamatwa qhanañcht'awayapxarak, ukhamaxa jueves, viernes, sábado, domingorkamawa, jupanakaxa uñjt'asipkarakina, ukhamax jalawayañän jilata Freddy. Jay ukhamaw, sarawayañän, sarawayañän jilat kullakanaka uñjt'ayasir, kunatix k'umaraskasin askiw k'uchikiw sarnaqt'añän, usutanakay hasta niya llakit jay ukhamakiw sarnaqt'arakta. Jichhaxa yaqha jilataruw katuqt'arakiñäni, jilata Celestino, jupaw akankaraki Celestino Alejo, jupaw jutant'awarakitana, jupampi aruskipt'awarakiñäni. Kamisaki jilata Celestino, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipan waliki, señor, este, jilata Freddy. Utji, ya. Kunas purt'aniwayta. Es que ch'armantiw alwata siksart kut sigat kut'anxta mä micro aka ufasask ukaru kut'anxta aka final, este, radio ukhitaru maqxta, ya. Alwat nan qhipaxaru mä señora maqt'arak. Ukat ukhan jayt'aswayat mä bolsita, este, yutiru, naranjatanaw. Entonces, uka chhaqawayxiw mä urapini ukhan suwixta. Janipiniw uñasawayxit, ukat na uka calle 10 ukhitanak jakasta, ukat na q'ipa uka khurkatir makatarak, si uñchukista janipiniw utjawayxit. Chhaqapiniw ukat na utarukiw apxta, jutaspan Radio San Gabriel punkur jutaspan aka numeroxax, ukar jawst'anitaspa 712 21 724 ukaw, ukar jawst'anitaspa recogesxaspan, janiw na uka lunthatpachitu saspa uka señora, janiw na kunas istkitut, na tercera edad, janiw nar ukanaka gustkitut, ukat aka radior jutawayt, señor locutor. Paniniti uka microt saraqapta. Paniniw saraqapta, ukat. Ya. Nan qhipaxaru saraq, ukat ukhar na qhipa muqtasta, jall ukhar upa apaqt'asinirakitay, ukat. Jayt'asiwaya maratitukiw situ, ya, chhaqawayxakiw, señora. Upa q'ipi q'ipt'atanti, ukhamakïnacha. Ukhamakïna, janiw kuna q'ipinïkans, janiw ukax q'ipxart'asawayxaspan, a ver, janiw kuna q'ipinïkans, ni kunanïkans. Ukhamaki ukhar jayt'awayt, ya, chhaqakitata maratit situ, ya, suyta, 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 janipuni uñasiniwayxiti. Qawqha pachanaka suyta, hermano. Ay. Qawqha pachanaka suyta. Mä hora ukhan suya. Mä hora. Kawkun, kawkha kun sarxpachasti. No sé, kawkpin uka avenida C sixa. Cosmos 78 ukhuysar sarawayxa. Ukhitaru saraway uñch'ukiskarak na ukharu saraway kutna. Ukhanakan jakpachax kut na kuna khuchisit'aptasinpachan kut ukaru apasawaypachanasa. Ani chhaqatapunayxiw. Ah, kunanakas uñantati. Naranjitakiw, ani kuna allak allkit. Mä 50ch, u, sinach. Mä k'itampi iskarakchinasa, ukham. Uñant ukat, janiw kunas utjkit mä, este, wayuñ bolsitaraki ukankaskarak, nada más ukakiw. Ukakiraki. Ay, ukhamaxa, a ver, kullakita, inas ist'asta Radio San Gabriel, jilata Celestino, jupawa, y hasta bolsa, ¿no? Mä bolsa, nay, akaxa sistanwa naranja, katuskaraki, yutisituna, cha janiti juma jut'as, jutkata, jupax ch'amuntxaniw, señora. Jay ukhamaw, y kunati junt'uskarak chixay jilata Celestino. Ukaw, ukaw. Jutañapa esta, ya. Radio San Gabriel punkuru apanita. Ukaru, jupa q'ipa aptasinpat, solo que jupa suytpan, kut jawstitpan, ukar. Ay, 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 ay. Aka celularax numeroxar jawstitpan, kut. Nax ratuki ukhar jalsuni, ukat yasta, upar utawri, este, wayat, recogesawayxpan. Jichhax kunjamsa. Kamachxapinchix, no sé. Ch'amuntxasmaya. Jichha jilata Celestino, yaqhip pachanakaxa, jan wali amtan jaqinaka utjarak jawsanipxakiristam, nayankiw sas k'arisisa. Ukat chhax, ukanak amuyasirakïtawa, ukat kunjamxay umax luqt'chisman, amuyasmat kullakitax kunjamäkitax, inasa kun gorditachi, flaquitachi. Este, de vestido, pero una señorita de vestido es. Ukhamax uka señorita vestido jutañapaxa. Uka jutañapaxa. Janiw yaqhäqis ni kun khitis jay, jawsasinkitpan, janiw uka señora jutañapkut, uka señoraru nax entregax. Yaqha vestidonakanas jutchispay, ukat yaqhipacha ukham yanqhachasir utjapxaraktan, hermano. Utjapxi ukat, más bien radiot jawsayasasa, ukat akar. Janit uka esquinar saraqta jay ukhan suyt'asma. Jay uk uñanaqaskaspax kullakaxa. Pero aka radio punkun anchhan, aka numeroxampix sumxay anchhan, jani numeromam yas anchhit churanan, yaqha kullakas jutas kunjamati kullaka Carla siskixa, jay ukhama inas kullaka Carla, jan uka kullaka Juana sas, nankiw nayax jayt'asiwaysmaxa sasin, jikxatxiristam ukar churawayxaspa yaqha kullakaspaya. Aya. ¿No ve? Más bien, kawkharti jaytawaykitux ukhar jutpan, entonces, ukhat nasiwa, ukhat numeroxa, este pachaw ni, ukat jan, este, chukaynas, 712 21 724, ukaw numeroxa, ukhar, kawkharti jayt'aswaykitux, ukhan nax suyax, ukhat recogespan. Jay, ukham sañäni, ukhamaxa, ukhamaxa, khitinakasa, ukhamat q'ip jayt'aswapta sañäni, akax Naranjita siwa, Caseja El Alto markat jutantawapxatanaka papanini, akaxa, Kiswara siski uka auto microt istaxaya. Microt, microt. Uka microt, ukat maqaqapxatanakapaw, akaxa, kawkhantixa, calle. Aka radio tukusin. Ah, ya, aka radio tukusin siwampi. Uksaru ukat suyapkätamwa, anchitat suyäta jilata. Kunurusa suyasma. Arumar suyiristxa, ¿no? Qharüru. Oh, ichax de repente jani istkaspat, kunama. Pero jawsanitpan istaw, ¿no ve? No, jawsanitpan. Jawsapxama, ukat jilatax apanawarakini, ukhamax kun pasajes kutt'awayxapxarakit, jall ukham jilanak kullakanak, khitinakas ist'apxarakismana, uka Naranjitawa ñamakisa, jayt'asapxit siwampi, mask'a q'ipimpi, ukat chaxa wakisiw ukham, jilanak kullakanaka kutt'ayxapxi, kunja kusiskayasa, taqinis ukhamasnan jistan jilata Freddy, jallallt'atätaw jilata, Dios aski, suma jakäwi taqi kuns churiristam, ukhamat kutt'ayatamat, yaqhipachanakaxan wali amtaninakaw utjapxarak, hermano. Ukawa. Waliki jilata Celestino. Waliki, ukhanakay suyt'ataxa. Ya, ukhan suyt'ax. Ya, walik sañan. Jay ukhan waqunusiskan sañan kullaka Carla, ¿no? Ukhamaw jilata kullakanaka, jilatarus jallallt'awayarakiñan, ukhamat purt'anipun. Yaqhipachanaka ukhamat quri chuymaninaka utjapxi, kutt'ayxañan, q'ip sasinampi. Ukham yaqhipachanakaxa kun qullqi kutt'ayirinakas utjapxarak. Yaqhipanakasti, janiw ukhamakarakit, kun hasta kusisisa katuntasiñ yatipxarakunaka, janiw askïkarakit ampi. Ukat kun yaqhipacha kunarus puriñ yatiraktan, ukat jan uk chuym laq'asiskañatak. Jilata Freddy, yaqhar katuqt'añan. Yaqhar katuqt'arakiñani, mayni jilata jutant'awaraki, khaysa provincia Pacajes, jay uksa tuqitpacha. Jilata Moisés, kamisaki, aski jayp'ukipan, walik jalaniwayta Radio San Gabriel tuqiru. Walik, hermano Freddy, mä arunta apaniwayta. Jallalla, hermano, bienvenido, hermano. Jichha tarde mayamp tumt'iri jutawayapxsma, hermano Freddy, hermana Carla. Payar siri jutaraktwa, walik purt'anta. Chax mä arunt'apäwañ munta, khaysa municipio Calacoto uksa tuquru, taqpach vecinonakaru, propietarionakaru, ukhamaraki. Kunaptixa nayax mä comunicado jayt'asiriw jalaniwayta. Ya. Nax sullka mallku de zona Aguada de la comunidad Copacati, uksatat. Uka chax mä comunict'asiwañ munta, domingo urutaki, 9 de abril, reunionax apasini con suma urgencia y con importancia. Ukat nax jalaniwayta hermano Freddy, hermana Carla, taqpacha vecinonakax reunt'asipxaspa domingo uruxa. Kun parlakipt'awaysna, aka reunionax wali apasini, wali importantepiniw apasini, hermano Freddy, hermana Carla. Jall ukaru jayla comunict'asir jalaniwayta, hermana. Ya, jichhaxa, kunapacharus purt'anipxañanakapa. 10 alwarus purinipxañapax taqini. Yatitaxiw sede social Aguada, ukar purt'anipxañapax taqi propietarios. Kunanakats aruskipapxät, hermano. Nanakax aruskipapxax, por ejemplo, precenso. Ya. Después, uka yaqha asuntonaka utji, kuna proyectonakasa utjarakiwa, ukat jall ukanakata nanakax parlakipt'awayapxax, hermana Carla. Walikiw ukhamaxa, precenso apt'ayasin, khitinakasa uraqininakapxarak, jumanakax sinst'ayasinipxamay, qawqhaninakaptasa, jakthapt'atarakini, proyectonakat aruskipt'atarakini, sarakiw, jan jutirinakax kamachatanisa. Jan jutirinakax qhipürunakax jan kuna parlañas utjpanti, porque janiw nax istkayati, janiw nax yatkayati, janiw kunsi awisapkitut sañas utjarakiw, hermana Carla, ukanakax qhipür tiempox, o qhipür reunionan jan kuns reclamapanti. Amu aguantasipxani kunas aka qhipat utan ukax, Ukham sawirist nax hermana Carla, hermano Freddy. Porque janiw igualäktanti taqi propietarionakaxa may amtanipxiwa. Janiw mä amtakix utjkit hermanonaka. Entonces, mayak jiwasax sart'an sasin nax encargt'awirist, hermanos propietarios. No, a ver, jilata Moisés, aka jach'a tantachäwirux, jumanakkamakit tantacht'asipxät, jan ukaxa yaqha autoridad jupanakasa, akaxa laqancht'irixa purt'anipxanich aka censo tuqit uñacht'irixa. Nanakkamakiw. Ya. Nanakkamakiw, ukham nanakarux mä comisionax awist'apx, ya mä comunicado past'ayapxitu. Ya, jumanakax, ya, reunión emergencia lurt'asipxi sapa sunan, sasin sapxitux comisionanakax. Jall ukatakiw jichhax convoct'aski, ukat jichhax qharjurpurux reunionanakiniw Calacoto tuqunx, jall ukan juk'amp nanakarux awisxapxitan, jall ukan noticiamp kunaw nayax sarxax domingo urux. Ya. Sí, hermano Freddy. Domingo uru sarant'awixatax kaysa Calacoto. Calacoto, sí, zona Aguada, ukaru sarantax. Ya. Sí. Cha, ukaruxa kuns apasinipxañap jilat kullakanakax uksa tuqina. Kullakanakax siempre jilatanakas, taqi propietariox apasinipxañapax. Cuota, jani mensualäkiti, cuota, y ukax mä reunión aprobataw 20 bolivianos. Uk jan phuqhasiñ munapkiti vecinonakax, uka cuota irt'ata jutapxañapax, y faltkixa fotocopia de carnet, yaqhip propietarionakax janiraki completapkit fotocopia carnet ukampix, ukanak iqasiniwapan sasinan nax ruwt'awirist taqpach propietarior zona Aguada, Titiri, Iroqota, Patuta, Santaca, Soroqoll, taqpacha, uka estancianakar nax comunict'awirist sist, hermano Freddy. Jichhaxa, uka cuotanak kunatakis mayt'apta jumanakax. Ukax mä comisiona mä trámite sarantayaski. Jall uka trámitetaki ukax aprobat sapa propietarioxa 20 boliviankam irthapt'añän sata uka comisión sarnaqañpatakix. Jall ukataki ukanakax completasiñ. Ja, ukanak jan phuqt'asxapxit yaqhipanakax, yaqhipanakax phuqt'asxapxarakiw, jani janitix. Uka jichhax faltkix ukanakax irasiniwapxaspa, nax ruwt'awirist hermanonakarux. Taqpachan mayak reunt'axsn ukat nax entregt'axarakirist uka comisionarux qullqisitx. Porque wasuru jawsanit comisión sarnaqirinakax qullq necesit sasaw jawsanxapxit. Ukat janiw nax anchichax mä qhawqhak katust, janiw nax wal qullq katkt sasaw nax sist, jichha aka reunionan inach irthapix sasaw nax piensaskt, hermano Freddy, hermana Carla. Ya. Jisa, ukaw nan visit'axax. A ver, jilata Moisés, mayamp qhanañcht'awañäni, kunürus tantachäwi yast jutapxañapa, kunapacharus qallant'apxät. Jichha domingo, 9 de abril, a las 10 de la mañana, y lugar de costumbre, sede social de Aguada, ukar taqin juntasiñaw, 10, apuraki qalltañän, 10 alwat, 10 de la mañana alwax qalltañän, hermanonak. Chikapanakax contragot sistan, ¿no? Ukham contragot jutapxix, ukan janiw sum ist'xapxit kuna informatanaks. Ukat qhipa kuttañanaka utji, kamsänsa, kunjamänsa, ukham jiskisis, jiskisis, ukham sarnaqapx, hermano Fred. Jall ukanakax jan uthaspat sirist nax, hermana Carla. Walikiw. Walikiw, ukhamax jilanaka kullakanaka, jilatar yuspajart'awaytan ukhamata purt'anitamata, uksa tuqita tantachäwir phuqt'añäni, yaqhip pachanakax kun qhipanakasa, qhipa jat'arusiñanakakiw utjiri, kunapachatix jan pachar purktan ukhax, o jan saririnakas jistan, jilata qhanañcht'away, kun jan saririnakax janiw kun kawkis ist'atäxaniti, ukhamax taqinisa purt'anipanay pachapar sarakiw wampi, mirintankamaniti. Uka urux mirintankam, Semana Santa, Pascua ururkichixay, taqi mes kuna mirint q'ipt'at jutapan sawayarakirist hermananakarux. Jis, hermana Carla. Waliki, jilata Moisés. Hermano Freddy, hermana Carla. Qhipuru jutarakix visit'iri. Walik, jallallt'añän jilata Moisés, ukhamat purt'anawayatapata, ukhamax taqinis pachapar purt'añän munat markachirinaka, sasinwa jallallt'awayaraktan taqpach jilanak kullakanakar khitinakatix jallalla, hermano, jakharun purt'anikitaw sasin sañän ukhamax. Qhipurkam, qhipurkamay sasina. Ukhamakipan markachirinakar katuqt'akipuniñän jilata Freddy, jupanakaw purt'anipxaraki, amuyunakasar arst'asiñän sasina. Katuqt'añäni, jilata Freddy. Katuqt'añäni, mayni kullakita jalant'aniraki aksa tuqir, arst'awayä sasin. Kullaka Carlota Condori, kamisaki. Aski jayp'ukipan, walik jutawayta kullakita. Waliki, jilata Freddy, naya jichha jayp'u purt'aniwayta akaru Radio San Gabrielaru, y jumanakar arunt'iri, Radio San Gabriela phuqhawikana, ukansa janiw arunt'aniñ puediwayxti, ukat jichhax jumanakar arunt'awayapxäma, Radio San Gabriela juk'ampi nayraqatar sarantaskakpan, y taqpacha irnaqirinakas ukhamaraki Diosan bendicionapampi, sasaw sirista, hermano. Y ukham siskipanx, hermano, nayaxa provincia Pacajes, municipio Santiago de Callapa, comunidad Bana Grande, ukitaru arunt'asiwirista, kullakaxa ukan jakasi, Teresa Condori sasataw, sapitakiw qamasi, y jupar arunt'awirista anchitax inasa kullakaxa radio q'ipt'asitapinirakiw ovejas awatiri, ukat arunt'awiyä juparu, Diosax bendispan, y Diosan sutipxaru jupax qamasikpan, kuna pacienciampisa, aunque kun uñiskapxchisa kunasa, jupax Tatitut waythapt'asisna, qamasikpan sas ukham sawirist kullakaru, y sobrino utjaraki Alejandro Condori, y esposaparu, ukatxa mamitaparu, Pilar Condori, sobrina kullakarakiwa. Y ukharakiw nayax arunt'awirista, jilata, y ukch'akispaw aruxaxa, guspagart'awit jumanakaru, y Radio San Gabriel, jilata. Waliki kullakita Carlota, y hasta khaysa provincia Pacajes, Wana Grande, Wana Grande, Radio San Gabriel ist'apxiya. Ist'apni, ist'apni kullakax, además, radio q'ipt'atapini ovejas awatirix, kullakax. Kunjamakiskis khaysa tuqin, hermana? Kunjamakis qamart'atäkaraki? Naya akanxay, akan qamas naya, hermano, kullaka Carlarakis sutixax tukayata. Ah, ya ve. Ukhama hermana, janikiw siw kullakax llakt'atakiw wasurukiw teléfonota art'asiskapta, ukat hasta janikiw yapus utjkiti, uywata pastos utjkiti, sakiw carnaval domingon sarawirak nayax hasta llakiskañakina uksa tuqix, hermana. Juni, patakamay ukhanakan, aka ukutjakimanakan yapuxay, wali sumapinir achux. Cha aka marax janipiniw utjkiti, q'ala, q'alani jupanaka, cebada sisk'anakaki, jichhakamax kunjamarchi, jichhax jani purt'awik nayax, ukat kullakaru, radio rust'kasinx nayax arunt'awitx, hermana, kullaka Carla y jilata Fred. Y jumanakar uñt'irarakiw utarakta. Suti, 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 ya, ist'asktay. Suti jani akatuñ jilata Fred, sasas, como chanst'asi jilata, ukham, ukhamarakiw, a veces kusista, como isch'ukinipin las 4, las 6 de la mañanata, ist'apxapin nanakax radiompipin ikip. Eso, ¿no? Kunata provincia tuqiniyas, radio qhantayasipx alwat, kullakaxa ukham radiompipinipax San Gabrielpin ist'asix. Ya ves. Anchhit urasan kun luraskpach, uwij awatiskpacha. Uwij awatiskix, wasurus tardecita jaws, uka tlura kuñamastas kullaka, sas ukat uwijay awatiskx pasto jan utjiti, sasaki. Janit antuku ukan utjki, utjchixay, utji uka antukux kawkhansa. Mayor uwijanakis siw yaqha chiqaru awatt'asir saras. Ratukiw uwijnak muyt'asiwita, rat irpkan wawa chhaqata. Aka antukuxa, wali lisu uka antukuxa. Wali lisuchi ukax, yasta ukanak uñch'ukkaki uwij, yasta chikwa chikt'atapan sarnaqañ. Ukhamachixay uwij awatiñax, hermano Freddy. Wali ch'amakipatan qamaña. Taqi chiqan, pero janiw kawkhansa sumaq, sumaq qamt'añax utjkaspat ukham siñamakiw. Akhamarapiniw ukhamaraki, hermano. Proyectonakax kunjamankaskarakis, khaysa tuqin kuna proyectonakas munasiraki? Proyectonakaxa wali munasix uksanxa, wali munas, por ejemplo, nanakaxa sarapxt aka carretera Patakamaya, ukat aka Santiago de Callaparusa asfaltox purxañpan, no sé qué alcaldekan ukapachansa, uka tampoco matuqrusarix, ukat cruce Mantawi Santiago de Callaparu, sarapinirakirit 25 de julio, ukat chax, uka asfaltox jani purxit, asfaltox mantaniw, sas wal parlapxan proyecto utjiw, sas jani kunas mantawayxit. Ni kuna, ukat chax Cano tuqrax lo mismo rakiw, aka Villapuchun tuqumat uksata proyectox utji. Ukat chax uksarux mantaniw asfaltox, sasas jani ukhamakit, hermano. Kullak ni. Jani phuqaskitix. Jani phuqaskit. Ukat chax maymarjamarakiw presidente Arcex sarawirak, ¿no ve? Santiago de Callapa visita sarawaychix. Uka, ukat presidentex ukanxa sawayarakiwa, viviendanakaw lurasini, sas, ukatxa 50 vivienda, uka, uk lurasinix, sas, ni ukas utjarakit, ukat umat jila sufriñapinix, hermano. Ya, uman utjkitix. Kullaka Carla. Umat jila sufriñax, nan lugaraxan por lo menos, wali qhulupiniw. Wali qhunupiniw ukan q'uraqix, janipiniwa umampix jayllumpix contentasirakit. Kunanak sachuyasipkarakta. Ukapiniw walix, ukat. Minan trabajapxaraki, ukat uka mina manqhanx umax utji, ukat umax mistuspaxsa, janiw ukhamas ni kunas utjitix, ukham wali t'aqhisiñaki lugaraxaxa, kullaka. A ver, kullaka Carlota, jay ukat, a ver, jumas saskayta pasir, mana, si hasta presidente sarawayi, autot saraway, jan ukax helicópteroch purnuqtani. Kunamas purpacha, pero akankasktaya. Usunaqaraknax, hermano, ukat chaxa, jani isch'ukipintayni así hasta saraski, radion chayna, ve, televisión, misturakpachan. Ukat janiw nax sarawikapinti, kunamatxay puriskchis, pero nayraqatx Kumarawiru pur sapxasamacharaki, uka Kumarawix, uksa tuqurakiki, kapkax tuqut. Chax mayakan katuqapxiw, yasta presidentex yasta purinki, presidentex kallapankiw, sas puriraki, kallap lugarax ya más janipiniw, ukata, mä hermano maykut naru cuent'irix, hermano Freddy, cuent'irix, este, sasa. Kunatrak aka kallap lugaras aka taqipinipacha, nayrax ni pilas utkancha, pilas luzas utjiw, menos mal. Ukat chaxa, este, wali jiwa cuent'itu, wali suma, nayra tiempo, nayra tiempopinixa, este, mä tata cura utjän sipi Qallap markan, ukat. Uka tata curax Wallpa Kayuninaw si, Wallpa Kayuni, ukham, ukat. Wallpa Kayuni utjataynas. Mä hermano Kunchku Santiagon viajapxirit, ukat autot parlt'asna parlapunirit, ukat. Parlt'asis sarapxta, ukat chax. Ukhamaw utjataynax siw mä, este, tata curax Wallpa Kayuni utjän si, ukat chax. Aka tata curax yast, janiwa akax tata curakpacha, taqikpachat, este, jiwayiñaspaw, sasa jaqinaka sapxatan si. Ukat chax tata curax ruwasitayna, janik jiwayapxistat. Jiwayapxitatatixa, nus kamachaniw sa, kunjamaniw sataynas. Ukat Santiago de Quillap ukham quedawayaspa. Ina q'ara pampaki, ina jawir q'awanakaki. Janipini utjit pastos ni kunas ukham lugaranki Qallapa. Jichhax pero mä juk'asa adelantatäxarakiw. Adelantatäxarakiw jichhax plazas adoquinataxi, plantanak uchapxatana, ukhamanakaxiw. Pero nayra, nayra tiempox nax mä 10 añoni, 12, 13 añoni sarapa, tiyaxampi sarapxirit. Ukat 25 pesos sarapa, papito, sasa wal rukt'asirit, papito, jan tuqisiri, kuna sarañ kawki, kuna oveja mama awatiñamax sasa. Ukampacha sarapxirit. Uka jani utjirikant kunas, utanakas wichukamacha municipios utji, ukat municipiot más bien, jichhax utji tractors churanxapxitu, yap qhulliñataki, ukat estanqueñak allanuqañataki, ukhamanakampiw, jichhax uma estanque uywatakis utjapxarakitu. Ukhamanakaki, hermano, proyectonakax wal phalpir uma wiswaña, kawkits umxa apskaspachaknax, sarnit uksaririktax, hermano Freddy. Janini uñjti. Juma kawksankirit. Naya kay Nor Yungas, Yungasatatwa. Ah, Yungas na uñjaraktwa. Ya ve. Caranavi, Chulumani, ukat Irupan, Coroico, uksapatanakax uñjtix. Ay, Coroicopat suma uksa tuqinxa. Suma uksanaka. Mauro sarañan provincia Pacajes uksa tuq uñjt'aniñan. Thakiw jan askïkitsi, ukaw nar arsxarayitu. Thakiw jan sumapinïkiti. Uka layku cruzkamaxa sariw tampoco banderowa, este, asfaltox sari, ukakamax sumaw sari, ukat. Ukhata chax desviawixiw Qallap tuqur. Ukas puriskiw, sumakirakiw. Cha na tuqur sarañax wali, wasi, kun lunthatas ukan jiwaystaspañam, sobrinoxa viajer autompi ukat. Parqus ukapam mistuy Qallapat ukhamaru sarawayxapta. Ukanakan hasta wali ch'usapiniw kun, ya mä maynik panik sarnas lunthatax suystaspaxa, ya sum jiwaystaspas wali arsar. Mayax sarakiw akax Romerot, este, desviasax canot tuqurta uksat más bien walikirak uta, porque Cumaravi, Colpacanta, ukanak pasañu Chuqipuku, ukanak pasañu, ukanakax colegionakarakiw. Ukhamakiw uksax, hermana. Llakisiñjama kullaka Carla. Wali llakisiña uksax, hermana. Wali llakisiña, janiw, janiw sumakiti, uksipanxa aka provincia, este, Umasuyu, aka Puerto Pérez, wali uksanak sararakirit q'al. Wali sumpen uksan, umanakas wali suma, utanakas wali suma, letrinanakani, wali suma uksan jakasipxaqix, pero naya tuqux janiw, hermano, kunatakisaya, janiw ukhamax utjkit, hermano. Ukhamakiwa, ukch'ak nayax, taqpach jilanakaru naya arunt'awiris provincia Pacajenkirinakaru. Arunt'awayam. Familiarusa, jan familiarusa, autoridadanakarusa, Central Canotakarusa, y educativo Wichuray ukarusa, arunt'awirakiris, profesor saniw naya uñt'kapinti, pero arunt'awit jupanakaranchit. Yusan sutipxar nayax arunt'awita taqpacha, familiarusan familiarusa, taqi pacajeñonakaru, nayax arunt'awita, anchit akar purt'ankasin, hermano. Waliki kullaka Carla, purt'aniwayta. Ukch'aspa, hermano. Jalanikïtawa arunt'irixa. Ukat chhaqañamäxi, ukat esposoxampix, ukan kun qurum naqirïkät sas anchit. Mayjaxarakitanas, hermano. Oh, akar puriñaxam nayra ukhamäkänti. Janiw, janiw ukhamäkänti. Purinipxiriyätwa, grupopxayät catequistapxchat, hermano. Ucht'iri purinipxirït akaruxa. Oh, hermana Iwaskiri ukchak. Ukat jichhaxa wal q'ucht'ana narux gustitux, ukat jichhaxa. Janiw grupos usunaka utjawayxix, ukat yast, janiw gruponakas utjapti, ukhamak sarnaqapti, janiw. Kawknir iglesias purt'anirïta? Don Bosco. Don Bosco. Don Bosco. Ay, okay. Kusis kanq'uchunaka, kusis kanq'uchunaka. Ukaru purt'anipxirïchiyätxa, jichha jani purinxapxti, ukat yast. Naru edadaraki yasta jani, este, usuntawayt uka cubinakampi, uka phaxsiw jan manq'apxayätsa. Ukhamanakaki, hermano, pasapxi, uka chakra mayjt'atäxatana Radio San Gabriel, por ejemplo, aka jani ukatax ukhamach'äkänti. Ah, ukhamaw, hermano. Ukhamaw, ukhamaw. Jichhaxa, jumax catequista, ukhamatay nayrapachax sarant'ayätax. Sarant'apxayätax. Walikiwa, jichhaxa, Semana Santa urunakaw jak'achasini, ukat jichhax jumanaka nayrjapachanakax yäqapxayätat, ukax aychax manq'añaw, janiw manq'añäkiti. Sasinar suwinakaw utjarakini, kun uksa tuqit mäk'itam thapt'añäni. Yäqapxayät uk nayraxa, nayamas wal yäqiriyät, patankayät ukhapachanaka. Mä 10 añoni, 12 añoni, ukat qhipanakat papituxa jakaskirinwa, ukat uka Santiago de Callaparuxa, papituxa lutunt'asiwa saw sarawirïna. Ch'iyarampi lutunt'asiwir Tatituru wilaña sas. Jesusa, jichhax jiwatax ukaru wilañachix naya, jueves aypha, ayp'ut sarxiri, uka 12 comunidadaw ukanx, walja comunidadanakaw jilata, pujrata, yariway, yach'awan, iskawar, waljaw, 12 comunidadaw. Ukaru sarañax sasa papituxax sarxiri ukham. Ramo Domingon sararakikiriw. Ukanakaw wilaña, uka jichhaxa, ukham papitu saririn, porque wali, janiw ukurux yapus phat'añati, ni kunas tatit janch'ipa phat'añchi, kunapini jan lurañati sas, ukham sasaw iwxasirin. Chay qhipanakat ukhama chuqi phukunrak, Kumaraw kuntun iglesia utjawayi. Ukat ukaru nayaxa pat sarkasax visit'iriyät uka iglesiar, ukat ukan utjan, este, uka grupo sarayirinaka, ukat. Jupanaka sarantapxapiniru, pero nayax janiw sariyäkät, saran sum. Kunjamti nayrax Tatitur ch'akkatapxäna, ukat Dolores mama, ukax kun, ucha, ukhamarakis utjix televisionak uñstix, ¿no ve? Ukatxa, jall ukhama jupanakax preparasiwiyapxi, preparasiwisaw sarapxirin, pero nayast janiw purt'irïkayät. Ukat akar nax jutawayxt ukhatatxa, akansa, nayax ukar iyaw sawix utjapiniw, hermano. Iyaw sawix utjapiniw. Utjapiniw. Viernes Santo urux ayunapinirït, janipiniw ukurux. Ni manq'as manq'irikti, ni kunas, ni kunpin, jani manq'ats awtjirikiti, rezasirita, jan awtjirikiti. Tatitu jiwatan sas. Ukat sarirït qalanak, ich'qart'asiwirït ukat. Akanx sarirït 14 iglesia muytiri. Jueves tarde ukat. 14 iglesia. Iyaw sawix utjiw niyas, jichhaxa, nayrax ciudadan qamariyät, trabajayät casan mä señor ukat. Ukhapachanakaw ukham saririyät, pero jichha janiw ukham sarxarakti, hermano. Aychax manq'atakixi ampi? Aychanakas manq'atakixi jichhax. Aychas jichhax manq'atakixiw, kunas nayrax jani manq'añat k'awnaki, pescadoki manq'añ, nayrax hasta uka señoranak mismos iyaw sañanipxapini uka, bacalao phayaña, camarón phayaña, k'awnampi, intirpachkam k'awnanakaxa, phayaraña, ukham phayayirix, ukat ukhanakas jupanakas uk yäqapxapiniri uka Semana Santa urunakax, ukat na ukham ukar iyaw sañaxax, nan utapini, jichhakamas utapini iyaw sañax, hermano. Askiwa kullaka Carlota, yasta jichhaxa niya, jutir urunakanxa yasta Semana Santa jay ukankarakiñäni. Ukankañäni, jutir semanax, jichhaxa ya, jichha aka qharqharuru, jurpurux, yasta Semana Santaxa, ni ukat Viernes Santo. Ukakïnipi, hermano, kamachaña. A ver, jichhaxa, markachirinakaru kamst'awayasmasa, jupanakax nayraqatar akham sarantasipkakispati, janicha, kunjamaxaspasa, a ver, arxayt'awayañän markachirinakar. Sarantasipkakispa taqisa ukhama. Iyaw sirisan, iyaw sirisa, porque mä awkinikïstanxay. Ukat uka iyaw sawix nayrax juk'amp sumirinpi, jichhax janikipi ukarux yäqapxiti taqi kunsa, kuna yasta qhatuki phuqhax, alxasiña, alxasiña, janikimaki jichha tiemponakax uka iyaw sawix utjitix, hermano. Ukat naya siristaya, ukham sarantaskapxakispa, sarantapxakiñän ukham iyaw sawimpixa. Entonces, janiw jichha tiempox wali, hasta uñisiña, uñch'ukisiña, jark'asiña, ciudadansa, patansa, ukham kuna uraqatsa, ukhamanakikix, entonces, janiki ukhamanakax nayax utjaspati, Tatiturux siempre pensarsna, juparu, Tatirux obedecesnasa, Tatitur iyawsirjam yamas mä catequistjamas nayaxa, saraskapinti jichhas misarus kuna apasiwa, kuna nakasa, convivencia sapxi nanakas, ukanakarux saraskapxapinti esposoxampir, janipi ukat qhiparkapxi nanakax. Entonces, taqinis ukham sarantaskapxaksna, jan Tatitut armt'asisa, kuna Tatituru, uka luräwinakampi, uka iyawsäwinakampixa, phuqt'askapxasna, jay ukham sirisnaya, hermano. Waliki, kullaka Carlot, purt'aniwayta. Ukham. Jaqharun purt'anikitaw. Purt'ani, Dios munan ukax purt'aniskaxa, hermano Freddy, jichha uñt'awixsmaw. Walik, waliki, kullakita. Parlasiskapxirït, juma kawkhan na yunkasankirït. Chanst'asipxarït, manakax. Ut laru sirït, a veces tu llakisiñat parlt'aptaxiwa, como nakax. Saya, yuspagarsmaw, jilata Freddy, kullaka Carla, akar katuqt'atamata, y Tatiturus yuspagararakpa, jupan ch'amapampi na purt'aniwita, jani purt'anisiski, chämanti catedralar purt'apxaraktwa, ukat. Jichhaxa, sarawiñan purt'añ utji sasawa, hermano, purt'aniwayta. Walik, walik. Waliki, jalaniwayta, kullaka Carlot. No, jupar katuqt'awaytan, kullaka Carla. Ukhamaw, hermano, jallallt'atata taqi chuymampi. Yuspagarsmaw, kullaka, yuspagarsmaw, jilata Freddy, aka micrófono confiatamata, katuqt'atamata, y qhipürkama, qhipürkama, panay. Walik sañäni, ukhama jilanaka kullakanaka, ukhamatwa jilanaka kullakanakampis aruskipt'awayapxaraktana. Akaxa ñamakisa, jupanakaxa maymi provincias tuqinakatwa purt'aniwayapxaraki, jupanakarus jallallt'awayaraktanwa. Jilanaka kullakanak, pachakixarakiw jilata Freddy, sarant'awaxañäni, qharüruwa, y kut'asinkarakiñäni, akaxa pachpa wakichäwimp jistanti, jilata Freddy. Jay ukhamaw aymar jilat kullakanakampi aruskipt'añataki, arumanthi yasta 4 jayp'u pacharu kutt'anipxa, jutantawayapxam jilat kullakanaka. Aksa tuqirus arst'asirispa, maya provincia tuqinakat jumanaka jalaniwayapxam. Sasin jupanakarusa jawillt'awañäni, kunatix askiwa purt'anipxatamaxa, yuspart'aripxasmawa, khitinakati purt'aniwayapta, aksa tuqiruxa, yasta maymay tuqinakata, avionakasa qhanstawayapxaraktan. Sarat'awaxañän kullaka Carla, arumanthi kutt'aniña kunatix yatiwinaka wali phuqsasin niyawa, jilata Felipe Achu Mamani, jupaxa yasta wakicht'asxaraki. Ukhamaw, jupar jallallt'arakiñän, ukhamaxa avisos y comunicados ukampiw chikancht'asxaraki. Jallallakipan, nanakampisti jikisiñkama. Jay ukhamaw. Radio San Gabriel Digital.